Шупашкарти Инкомра строительство супермаркечӗ уҫӑлчӗ. Хӑтлӑ лавккара мӗн пур кирлӗ тавара тупма пулать-и? Эпир те ӑна уҫнӑ ҫӗре хутшӑннӑ ҫынсен шухӑш-кӑмӑлне ыйтса пӗлтӗмӗр. Сентресем, ҫӳлӗксем ҫинче тӗрлӗ строительство хатӗрӗсем. Юсав ӗҫӗсем ирттерес пулсан та кунта тем те тупма пулать. Курав залӗнче кӑмӑла каякан тавара малтан тимлӗ сӑнама, тытса курма май пур. Лавкка уҫӑлнине пӗлсенех строительство тытӑмӗнче ӗҫлекенсем хаваспах ҫӗнӗлӗхсемпе паллашма килнӗ. Вӗсен йышӗнче ылтӑн алӑллӑ прораб та, тӗрлӗ ӗҫе пурнӑҫлама пултаракан ӑста та пур. Обойсем выбор нумай, консультацисем пулӑшаҫҫӗ, хӑвӑрт веҫех илме пулать. Магазин пысӑк-ка. Инкомра ӗҫлекен лавккаҫсем тавар туянма килекене кунти пуянлӑхпа хаваспах паллаштараҫҫӗ. Пахалӑх, тӗс, хак тӑрӑх кӑмӑла каяканнисене суйласа илме пулӑшаҫҫӗ. Инком строительство центрӗн аталану енӗпе ӗҫлекен директорӗ Светлана Дергунова палӑртнӑ тӑрӑх, тӗрлӗ тавар туса кӑларакан предприятисемпе тӳрремӗн килӗшӳсем ҫирӗплетнипе сентресем ҫинчи пуянлӑхран суйламалӑх пур тет. Кунтах колеровка фабрики вырнаҫнӑ. Ҫӗнӗ супермаркет Шупашкарта Энгельс урамӗнче вырнаҫнӑ. Кунсерен сакӑр сехетрен пуҫласа каҫхи 20 сехетчен ӗҫлет.